Apa ciri Allah ridha? Kitanya menerima, kitanya berprasangka baik, kitanya mengerti. Pasti ada hikmatnya, pasti ada baiknya. Kalau bujur-bujur hendak ridha Allah, ridhailah Allah. Kalau bujur-bujur hendak ridha Allah, ridhai Allah. Kalau astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ala ma nawa bihi syekhuna al-Fatihah. إياك نعبد أهلنا الصراط المستقيم صراط الذين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: ولا تبرجت أي أظهرت لك محاسنها ظواهر المكونات, dan tidak menzahirkan akan engkau akan kebaikan-kebaikannya oleh alam semesta. Mukawwanat, alam semesta. Manakala nampak kebaikan-kebaikan yang dilakukan oleh alam semesta, yang dirasakan oleh kita. Nah, misalnya kebaikan alam semesta, kataskhiril khalqi laka, semacam dimudahkan makhluk itu menurut maasi lawan engkau. Bahasa Banjarnya banyak anak buah. Wa iqbalihim alaika, di antara kebaikan alam semesta kepada kita misalnya memuji, menyanjung, menghormat makhluk kepada kita. Di antara lagi wa tawsi'ati fid dunya, labihan benar urusan keduniaan, luas artinya labihan benar. Ditambah lagi wuduhuri khawariqil adat, ada berisi sesuatu yang menyalahi adat. Kataskhiril hayawanati, semacam misalnya nang menyalahi adat binatang-binatang itu kadadana mengikut loninya, bahkan singa dan harimau, bahkan buaya dan tadung, semua taskhir. Bahkan kawa disuruhi walaupun singa, walaupun macan. Ini beisi ngarannya khawariqil adat. Wal masyi alal ma'i, dan kada tinggalam berjalan di atas banyu, kada bolah jumbatan menyubarang di atas banyu berjalan, menyalahi adat. Wat tarabbu'i fil hawa, tarabang di atas udara, besusumbalit, ada nang basila. Wal itla'i ala asraril khalaiqi, dan tahu isi hati manusia. Nang tegretek tuh kawa dideteksinya kasap
wa khawassil wujudi, dan semua benda memberitahu khasiat masing-masing. Ini sagan ini, oh, ini sagan ini sagan ini, pokoknya bertaan babar. Wa taksiril qalil minat ta'am, dan makanan nang sedikit asalnya ditaksir, kawa jadi bebanyak. Sepiring aja kawa orang makan 20.000, dan bujuran kalau pang sebiji seorang kada. Wa qayyil ardi, dan lagi nang menyalahi adat bumi dilipat, maksudnya banjir Mekah tuh 5 menit sampai, bepijim bebincalak sampai hitungan detik. Kalau kita nih bepijim bebincalak sampai hitungan 9 jam karena goreng juga di pesawat. Wa nahwi dzalik, buka sajadah ada duit. Wah, ayo tuh misal wa nahwi tah. Semua itu mimma tamilun nafsu lahu, secara adat dan kebiasaan tamilu an nafsu, katuju nafsu seperti itu, suka jur juapang lah kayak kita nih ibadat berzikir lalu diberi oleh Allah nih kelebihan buka sejadah 7M, tamilu suka ketujuhnya itu si nafsu ketujuh bahwa inya itu model diistimewakan. Si nafsu tadi kayak diutamakan, kayak diistimewakan, kayak dimuliakan, kayak diagungkan. Nah, nafsu kita itu sifatnya nang pertama-tama inya ketujui satu mengaku harap. Nah itu nafsu itu paling hobi nafsu tuh. Sampai rahasianya terungkap di muntung Fir'aun, ana rabbukumul a'la, aku adalah Tuhan alam semesta. Uyuk, itu hobinya nafsu. Nang kedua, nah ini hobinya nafsu, bila inya diungahi, dimanjakan, dikabulakan hajat-hajatnya, oh maungahnya si nafsu ini. Bebalikannya, nafsu itu kada terima dihina, itu nafsu. Nang kedua, bila bepipinta kada dikabulakan, hamuk, itu nafsu. Meraju, merangut. Jadi bila dihina itulah tersinggung, itu nafsu. Artinya di awak kita nafsu itu kandal, gonol wilayahnya. Dua, bila bertetagih tuh kada dikabulakan orang, marah dan tersinggung, nafsu tak. Nah, kala makhluk banyaknya bisi anak buah, apa aja yang disuruhnya bertaan masih orang memuji dunia labihan, batu menyalahi adat terpulang, berjalan di hutan semuanyaan pucuk-pucuk tuh bepadah, ini sagan ini, sagan ini, sagan ini, sagan ini, himo ungah senang dengan itu tadi, dengan itunya, dengan bendanya. Maka ketika itu illa wanadatka haqaiquha, maka
tidak menampaikan zawahirul mukawwanat, oleh johirnya alam semesta, mahasinaha akan yang bagus-bagusnya tadi, maka ketika inya menampaikan yang bagus-bagus, wanadatka haqa'iquha ay bawatinuha, melainkan berkata-kata akan engkau oleh hakikat, oleh kenyataan, oleh dirinya benda itu, nidaan maknawiyan, akan kata-kata yang punya makna, kada behuruf, kada besiwara. Wa illam tash'ur bih, sekalipun engkau kada mendengar dengan telinga. Kata-katanya apa? Innama nahnu fitnatun fala takfur. Itu aja kalimatnya. Sesungguhnya kami, jakannya misal labihan tadi harta dunia, datang rezeki ada sing pagatan kayak hujan, si benda rezeki tadi berucap innama nahnu fitnah, kami ini ibtilaun wa ikhtibarun, ujian buat nyawa. Fala takfur, nyawa jangan kada ingat tujuan nyawa. Jadi benda tuh berucap, kelebihan yang dijulung Tuhan tuh berucap kami ini ujian, nyawa jangan menuju kami. Hah? Ingat tujuan nyawa apa? Nah, ketika seseorang laki-laki hendak mencintai seorang perempuan, berharap, berkeinginan, ya kan? Lalu bertemulah dengan seorang wanita, jujur kah? Wanitanya ini pun, wanitanya nih jatuh cinta lawan si laki-laki tadi, ya kan? Sama-sama hendak mencintai, si laki-lakinya hendak mencintai si bini-bininya, si bini-bini hendak mencintai si laki-lakinya. Artinya nang lalakiannya hendak membahagiakan bebiniannya, nang babiniannya hendak membahagiakan lalakiannya. Itu pang tujuan. Jadi berpikir, merenung, unda mencintainya, maksudnya unda hendak menghimunginya. Apapun yang inya himung itu nang unda lakukan. Kemudian laki-laki tadi menjulung mobil ke bini-bini tadi. Saat bini-bini tadi menerima akan mobil, lalu tamilu an-nafsu, suka, ketujuh, senang, dan memilih si bini-bini tadi lawan tu mobil, hingga kada sadar bahwa sebenarnya yang inya tuju membahagiakan lalakiannya, tapi karena mobil datang lalu tak katujui mobil, dan utaknya berpikir indah terpisah lawan mobil, dan ketujuh suka kayak apapun indah terpisah. Si mobil itu sebenarnya berkata innama nahnu fitnah, hai perempuan, aku ini ujian buatmu. Fala takfur, jangan lupa niat asalmu, jangan kada ingat.
Yang kamu tuju adalah lalakian itu agar kau bahagiakan, ya kan? Lalakian itu, jangan kau sekarang lupa, timbah dibari mobil hatimu senang, hatimu gembira. Sekarang otakmu berubah membahagiakan dirimu, menyenangkan dirimu. Nah, hari itu ketika mobil datang, kau sudah tahiret karena hati gembira, hati senang, lalu ketujuh, lalu hendak membahagiakan diri, menyenangkan diri. Nah, kayak tujuan. Ketika asal kita hendak menuju Allah, apa arti menuju Allah? Menuju ridha Allah. Apa arti menuju ridha Allah? Apa yang bikin Allah ridha? Kan itu jadi otak kita. Tidak lagi terpikir apa yang kita bahagia tuh kada, apa yang kita senang, apa yang bikin kita kada. Yang dipikirkan sekarang Allah ini nah kayak apa ridha, kayak apa Allah senang, lalu dijulungi Tuhan kelebihan. Ya tadi taskhiril khalqi, oh makhluk bertaan jadi anak buah, kurang memuji, rezeki lebihan, perkara menyalahi adat, timbul terpikir asal menerima dulu, imbah menerima lo ketujuh, lalu senang, imbah diri tadi disenangkan, oh ndak harus dapat terus benda ini, dapat terus pemberian ini, lalu senang membahagiakan diri, senang menghimungi diri. Itu berarti cinta telah hilang dari hatinya kepada Allah, disebabkan utaknya sudah berubah. Dulunya hendak kayak apa Allah ridha, inya nih kayak apakah memikirkan dirinya, nang penting Allah ridha, nang penting Allah senang. Sekarang setelah diberi kesugihan, inya terbawa arus memikirkan kenyamanan, kepuasan dirinya, maka si benda itu berucap innama nahnu fitnah, kami memang menggoda, kami datang memang ujian, agar pengakuanmu kau harus buktikan. Alam yakni ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wahum la yuftanun. Tidak akan dibiarkan manusia mengaku aku cinta kepada Allah kalau kada dites. Pang dites Tuhan, bari Tuhan nyaman, sekalinya tak pikir hendak nyaman hidup. Nah mulai mikirkan diri, mulai mikirkan. Akhirnya gara-gara hendak nyaman, ada sifat nafsu nang tumbuh baka hendak dan mengakibatkan bila kada dikabulakan hamuk. Itu kisah diri itu sudah. Mengahi diri berarti, memanjakan diri berarti. Sedangkan kita tugas harusnya jadi hamba menghimungi Allah, membuat Allah ridha. Ada ini kada, gara-gara hendak lawan nyaman, lalu berpendar, lo nak ini Tuhan ya Tuhan. Lalu pas Tuhan kada memberi, kenapa kayak itu lo nulun? Nah, berarti egonya kepentingan pribadinya ujar tasawuf, itulah hawa nafsu. Paham nggak? Jelaskah? Nah, jadi ketika kita misalnya nang di kiau guru nih, ya kan? Datang orang mencium tangan kita, janganlah kita himung, senang. Harusnya kita malah tetap menyadari aku nih hamba, aku nih hamba.
kada pantas dapat kayak ini ngaran ginham. Nah, bilanya kada pantas menginginkan ini dapat ini, berarti kawa dulu kita kada hendak. Nah, kada hendak nyanya hendak nina molah mau ikan urang tegoda hendak itu tegoda ngarannya. Bila masih kawa kada hendak berarti belum tegoda. Fala takfur, jangan kau tegoda, jangan kau timbul hendak. Tetap hendak kada berubah. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlub. Mbah pangnyo hendak apa gerang? Kada mungkin nyo kada ada kehendak. Hendak nang Allah asal ridho. Hendak unda tu asal Allah ridho. Kayak apa caranya? Amun sidin menjulung unda sugih, mun sidin ridho unda terima. Bukan sugihnya, sidin ridhonya tu nang unda terima. Terus amun Allah memberi unda miskin, Allah ridho lan unda terima. Kenapa? Unda ridhonya Allah tuh nang unda ketujui. Nah, tapi kalau nafsu, kalau ketujuh lawan nyaman tadi, ketujuh, hendak, akhirnya akhlak nang timbul nang jahat napa? Kada ketujuh, kada nyaman. Nah, nafsu tak, itu nafsu tak. Kada ketujuh lon kada nyaman tah. Jadi sehat ketujuh, garing dah hendak. Nah, muar, garing tuh alahan pada musuh. Nah, ini nek berarti hidupnya menuju sehat. Jaka secara umum menuju nyaman, indah, sakit. Nah itu ada orang ini, kita sebertaan disuruh menuju ridho Allah. Asal Allah ridho, selamat. Dari karena itu imbahnya di Bir Ali itu nawaitul umrata entahlah wa ahram tu biha umrah nih lillahi ta'ala. Entahlah orang dari Madinah nih singgah di mana Bir Ali, mendatangi miqat, wadah khusus untuk berniat. Kada boleh di Madinah berniatnya, kada boleh di Mekah, harus miqat, wadah tempatnya Bir tuntung berniat. Yalah nawaitul umrata, sahajaku mengerjakan tawaf, mengerjakan sa'i, mengerjakan cukur. Yang diringkas kalimatnya sahajaku mengerjakan umrah. Entahlah, ya kah? Bahasanya mintalah, ya kah? Lalu karena tawaf kada berniat lagi, kada bapak, udah termasuk di situ. Sa'i kada berniat lagi, kada bapak, sudah termasuk di situ. Dalam kata nawaitul umrata, selesai. Jelas kah? Tuntung berniat, ya disunatakan. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal muluk la syarika lak. 3 kali begamat. Entahlah asal telingaman, isinya isi labbaik, siap melaksanakan tugas. Habis berniatnya apa ya Allah? Tawaf, siap. Habis tawaf apa ya Allah? Sa'i, siap. Habis sa'i apa ya Allah? Cukur, siap. Berarti kan loyo. Labbaik. Labbaik itu jaka kita tuh na'am lah. Jaka bahasa lain kata gantinya tah labbaik. Sini labbaik. Ya, kita lah lain lembek tah. Kalau lembek tuh ngarannya lambat. Saat berangkat di Banjar, seakan-akan labbaik sudah terucap. Nggih, labbaik. Ujar Tuhan. Nah, tulak umrah. Nih duitnya kena unda ambil. Entahlah. Nyaw tulak umrah gitu kan. Nih duitnya aja Tuhan. Duit Tuhan lah.
Mbah tuh supir, siapa ngirim? Allah. Pilot bang, berarti siapa nama ambil? Belajar ada suki dah. Kemana ada suki kemana? Jadi bungkus kacang lah. Siapa mambilik? Allah. Sekarang ketika hendak berangkat apa? Lebek. Nggih, lon hakon pian ambilik. Datang di mana ada hakon? Duit julung orang. Betul diambil orang. Mbah itu dikawani dan dilayani pulang di setiap perjalanan. Datang di mana kada lebek. Tuhan nak tulak. Pas berniat lebek lagi. Siap. Apa gerang mbah nih? Wah, tawaf siap. Mbah tawaf pang, sae, mbah sae pang, cukur siap. Habis berpender lawan Tuhan. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syad, dan seterusnya. Innal hamda. Bila datang pujian sanjongan wasitulah jar tiap jam umrah, kada tiap minggu lagi. Oh diambung di sanjung orang. Innal hamda wan ni'mata lak. Nang patut dipuji itu nang baik itu Allah. Nang menjulungi duit Allah. Nang maambile Allah. Maulah seorang nang kena pujian. Kada mungkin sadar selesai lawan Allah ngomong, Tuhan siap mbah ni apa Tuhan? Ini siap mbah ni pang siap. Tuntung disunatakan bersalawat kepada Rasulullah. Entahlah dalam kitab manasik afdal bersalawat di habis labbaik tadi salawat tahiyat akhir. Ya, isinya salawat adalah berterima kasih kepada Rasulullah. Itulah isinya. Karena ini ulun njulung kerdi misalnya buah anggur 15 biji nih. Lun julung lon pian sunat pian membalas dengan pisang. Mukapaah kah? Sunat pian membalas dengan roti pisang. Biar sebiji. Bebalasan mintolah, ya kah? Nah, sedangkan kita sudah diberi beberapa kebaikan oleh Nabi, diajarkan ilmu, disampaikan ilmu. Nah, kita harus membalas. Cuma nang dibalas apa dede? Bilang barian sidin bertahan. Jadi apa nang dijulung? Lalu kayak orang bejakat. Njulung lon kita nah jar terimakan duit jakat apa nanti ucap? Mola duit itu dibulikakan pulang. Najar ulun terimalah, jadi sebagai tanda ulun membalas kebaikan pian ulun julong pulang duit nih, jadi bungolnya jenang sugih makan nemberin lonnya mah itu kada mukafaah ngarannya ya lah, ya kah? Mukafaahnya kayak apa? Jazakallah khairal jaza. Entahlah artinya dengan doa. Nabi baik lawan kita, apa yang kita julong lawan Nabi dadak selain sallallahu ala Muhammad. Ini balasan kita atas kebaikan Nabi. Intinya salawat imbahlah baik, terima kasih lawan Rasulullah. Setelah lawan Allah ngomong, lawan Rasulullah sudah berterima kasih, baru kita minta. Apa doa? Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Intinya ya Allah, lun minta asal pian ridho, dan itu surga ulun, dan ulun kada hendak pian menyangit, dan itu neraka ulun. Sederhana aja doanya. Jadi imbah beumrah bepintar bahari itu belum umrah nih. Pokoknya bila sugih ketawa, bila garing hamuk. Kenapa? Baca di sugih. Bila miskin hamuk, bila sehat senang, bila garing hamuk. Imbah beumrah ubah. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, lun minta asal pian ridha, lalu bulik umrah. Kayak Pak ya Tuhan. Alhamdulillah Tuhan hati bermantap, hidup berdewasa. Maksudnya ya Tuhan, ulun hendak aja pang sugih, cuma ulun betakon un pian bari sugih pian ridho kada. Wah wani dah pender. Samalam hendak sugih aja, kada tahu miskin, bawa ada anak miskin. Wah ini tapintar sedikit, berdewasa sedikit. Ulun minta lawan pian sugih, cuma ulun betakon pian ridho kada. Ujar Tuhan, unda kada ridho.
kada terima mun nyawa unda sugihakan nyawa kada tahu unda, jadi unda kada senang. Kayak itulah Tuhan. Ulun maambir ridho pian aja biar sugih ulun kada kabul. Ya gerangnya Tuhan. Inggih wani samalam gugup. Tuhan, napa? Enta sugih. Mun kada kabul anu ulun terimai, tapi mun kawa kabul bang Tuhan. Itu bahari. Itu bahari. Sekarang setelah mengerti tujuan hidup ridhonya Allah, Tuhan ulun minta sugih, tapi ulun bertakun pian ridho kada ya Tuhan. Kalau pian kada ridho kedusah Tuhan. Mantap ya Tuhan. Jangan kadingat yang kita cari ridho Allah, yang kita cari cinta Allah. Mudahan ingat aja kah kisah guru Tuhan lagi artinya contoh kada kayak tukang sejarah sidin lah, kayak pian-pian nih misalnya lagi bujangan ya Allah bapak dah lawan kawan tuh barongan bebinian cari akan pangako bebinian kawan kawin dah mau kayak itu lawan kawan kemakasaran tang suruntung apa pahit dan manisnya hidup kita jalani kadakon lah situ menolongi endahnya hendak harusnya si laki-laki ini jeli. Kenapa bibinian ini kadakon mencariakan kadakon harusnya jeli jadinya kadakon mencariakan kan? Oh ternyata dalam penolakan ada bahasa cinta. Inya jadi kada hakun mencariakan seakan-akan benar cintai ulun. Jujur kada? Allah kita datangi. Tuhan, ulun minta sugih. Tuhan. Urang hulu sungai ke Tuhan tuh jar kada. Ulun minta ya Allah kada gitu kan. Harusnya jeli. Kenapa Tuhan kada menjulungi sugih? Kenapa Tuhan kada menjulungi sehat? Bahasanya seakan-akan Tuhan berucap cintai unda. Kenapa nyawa mahandaki sugih? Orang nang nyawa handaki itu unda, jangan sugih. Apa arti mahandaki Allah? Mahandaki ridha Allah. Jelaskah? Paham? Idza ahabballahu 'abdan ibtalah. Bila Tuhan jatuh cinta, hajat kita kada pernah dikabulkan. Lalu rasa bala aja hidup. Padahal bala itu tanda cinta. Tuhan sama bapak dah cintai unda. Nah, jadi hati-hati. Bila disugihakan hati-hati. Kalau terpilih sugih kada keingatan lagi ridha Allah. Lalu akhirnya biar sugih aja. Sudah, penting sugih. Allah bang, ridho aja kalau sidin jar. Hawai dulu kencang hendak ridho Allah. Sekarang imbah dinyamani lalu tak handaki. Imbah tak handaki lalu tak cintai. Imbah tak cintai lalu kada hendak lagi lawan miskin. Imbah kada hendak lawan miskin hendak sugih aja. Nah, kala itu betatagi lainnya Tuhan jangan hilanglah sugih. Nah, ubah dah. Berarti bebungol pulang. Oleh karena itu kan umrah nang diterima, haji nang diterima, bulik daripada tanah suci ada perubahan, terutama akal dan kedewasaan. Lalu jadi mun bebuhan nanti kiau guru-guru nih kada disugihakan Tuhan miskin tapi Tuhan ridha. Yes kita harusnya kayak itu kawala Tuhan. Nah bapak kajal pulang masih mengajal. Ini pang nakalnya nafsu. Tamilun nafsu cenderung, asalnya maknanya tamilu cenderung, maksudnya cinta, maksudnya ketujuh, maksudnya lebih kasar lagi nafsu ini mengarasi hendak itu. Kada peduli ridho ka Allah, kada kan penting sugih. Nah, jadi waktu garing obatnya hanya Allah. Apa? Tuhan ulun garing
sehari, 2 hari, 3 hari, 4 hari mun pian ridho ulun terima garing ini, karena yang ulun cari ridho pian bukan sehat. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Dahan paham. Nah jadi bilanya hidup kada harus lagi sudah bisi masalah. Bila dipuji orang syukur, kada dipuji orang kada apa-apa. Karena nang dicari bukan pujian, bukan hinaan, nang dicari ridho. Dipuji mun Tuhan kada ridho, dan hendak kita dihina mun Tuhan ridho, kita terima ridho Allahnya dan kita proses hinaan itu menjadi indah. Nah jadi mudahan ini terutama ini nah hadir acil-acil nini nih, apalagi kayak nini itu berkurang sudah dunia baluman sidin mati. Ah itu fakta. Kalau kau lagi sudah makan cingkaruk, kacang paling betatandangan, mbah masuk sebiji kacang ke montong nini betatandangan nah. Kalau lawasannya masuk gol tagok sidin mana megut. Kalau lagi hilang dah kepuasan sebelum kematian datang. Puas tuh kata kau lagi sudah. Maaf nih lah. Kai hendak minta jadi jernih nih, kada kau lagi kayak melayani, kada kau lagi jadi kaini loco juga. Aku sayang nih lo nikam, kenapa aja nini ikam nih nyaman bakat Tuhan. Oh himong nini dipuji kai nyaman bakat Tuhan, jadi nini boleh juga pulang. Kenapa jadi aku nyaman bakat Tuhan? Lagi anom sasak lagi Tuhan lunggar, jadi nyaman bakat Tuhan. Orang yang benar nuju ridha Allah hidup tidak akan merasa ada masalah, asal yang penting ridha Allah, ridha habis jadi garing terima, miskin terima. Cuma ingatkanlah jangan terima dalam artian beranai. Tetap buka toko, ya kalau buka toko sekalinya ada payu juga. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Lalu pertanyaannya, apa bukti Allah ridha kepada kita? Kan kayak itu pertanyaannya di kitab. Kan kita mencari ridha Allah, ridha Allah, ridha Allah, ridha Allah. Hatan garing mencari ridha Allah, dan cari sehat. Yang penting Allah ridha. Hatan sehat pulang mencari ridha Allah juga. Apa ciri bukti? Ujar Al-Quran, radhiyallahu anhum wa radu an. Cirinya Allah ridha, kita menerima. Jadi waktu garing tadi menerima, kita lawan garing lah dengan cara memandang garing tuh pasti ada hikmatnya, pasti ada baiknya. Menerima kita, saat kita menerima, memahami, mengerti garing ada hikmatnya, lalu kita terima, selesai sudah masalah. Saat kita menerima, selesai masalah, tanda Tuhan ridho kepada kita. Itu cirinya. Nah jadi mun mintu pang hamuk pusang bocap pak pulang, dokter di sini bungu-bungul, dan pintarnya bunyinya sekolah ke luar negeri sebulan cuman ada garing di rumah sakit nggak ada sing sembuhan, dokter bangsat. Nah itu tanda Tuhan kada ridha lawan inya. Radhiyallahu anhum, cirinya waradu an. Allah ridha, cirinya inya ridha kepada Allah. Mudah-mudahan karena ilmu inilah ilmu, karena inilah yang bikin kita tenang. Cirinya orang berilmu sudah kadada lagi merasa ada masalah di dalam dunia. Ciri orang berilmu, ciri orang punya pengetahuan, ciri orang punya pendidikan di dalam ini dunia,
sudah menganggap kedada masalah. Kenapa? Ya kau menjawab. Kenapa jadi kau menjawab? Karena berilmu. Apabila inya masih pusang, sakit hati, gelisah, berarti kada kau menjawab. Bila kada kau menjawab, berarti apa sama dengannya? Bungol. Bila bungol, naik sedikit tambok. Jadi orang yang yusamma aliman, dinamakan alim, dinamakan berilmu, dinamakan berpendidikan, apapun yang datang dianggapnya tidak ada masalah. Tunang yusamma sahibuha aliman, dianggap orang yang ini adalah orang nang berilmu. Kada begaduh tukang sampah, kada begaduh tukang becak, kada begaduh tukang perumahan. Bila inya sudah selalu belajar mengerti, memahami, menyangka baik, ada hikmatnya, ada baiknya, ada rahmatnya, berarti kan ada masalah lagi garing. Terus berobat. Kenapa jadi berobat? Disuruh oleh Allah. Hendak apa? Hendak Allah ridha. Munnya kada disehatakannya bang, kada apa-apa, sudah terjawab garing tuh, kada masalah. Jadi kada perlu sehat. Nang diperlukan sekarang apa nang disuruh Tuhan? Obat siap ya Allah. Terus kenapa jadi obat? Pian suruh bang. Mung kada unda sembuhakan kada apa-apa, udah kada ada masalah Tuhan. Pian gawi ja apa kalau ulun belajar mengerti pian. Ulun belajar memahami pian. Justru itu talabul ilmi fardhatun. Belajar, sekolah, menuntut ilmu sampai bisa berhasil menganggap kedada lagi masalah. Mudahan Allah berikan kita ilman nafi'a, ilmu yang menguntungkan, yang menyelamatkan, yang membahagiakan lawan kita, dengan tanda kita merasa kedada masalah. Jadi mudahan nang bunyi diki orang guru nih kada boleh mongot, apalagi sedih, apalagi begulung di tengah kartak. Siapa tuh jar? Astagfirullah, guru Juhdi. Begulung di tengah kartak. Nah, jangan, kada boleh. Jadi kita nih bertaan diki orang guru, tapi kada boleh merasa jadi guru. Cuma ahlak guru-guru tuh dituturut ya. Bila kada kau menangis, pura-pura menangis barang ya Allah. Itu kalau hadis ya Allah. Nah, kada guru kita kada merasa jadi guru. Kenapa kada merasa jadi guru? Jadi murid dia belum bujur, apalagi jadi guru. Jadi murid dia belum bujur, apalagi jadi guru. Orang jadi murid tuh tahulah dunia nih kada dijulong, gurunya sayang inya ya kada apa-apa. Itu jadi murid. Kita malah bata tagih lon perguruan. Ya kan? Nah, jadi guru lah, jadi murid belum. Cuma akhlak kurang nang soleh itu dituturuti ya. Jadi ya walaupun kada sempurna tapi dicoba. Insyaallah kada berduit beranai aja. Caranya beranai kayak apa guru jam? Pandang bagus, pandang ada hikmat, terjawab kalau sudah. Kadang-kadang bore juga nafsu nih. Di mana baiknya bungolnya? Duit beda, awak giring, orang menyembeli. Ayo, di mana baiknya? Ada aja baiknya. Mana baiknya? Undani berdosa, jadi dihukum di sini. Baik ngarannya. Ini ngarannya dispensasi hukuman. Jika hukuman bujur aslinya di neraka. Disegerakan Tuhan di sini hukuman kebijakan. Wa ya'fu an katsir. Sisanya dimaafkan Tuhan. Nah itu ternyata bagus Tuhan kayak ini cara menghukum unda terima, unda ridha dihukum. Kenapa? Banyak juga dosa unda. Apalagi pula siapa tahu nenginin nah maulah unda kena dapat pangkat di akhirat. Timbul unda kena disanjung Tuhan. Inilah orang nang unda pukuli kada pernah baduh ya Tuhan.
Ya, ini orang nang unda datangkan bala kada pernahnya menyambati unda, oh diumumakan Tuhan di padang mahsyar. Ini orang nang unda juhong ya Tuhan kada menganggap, unda tempeleng kada melawan. Bahasa Tuhan artinya bala musibah, inya malah lagi memaraki memuji lon unda, padahalnya unda menjuhong tuh hukumannya kecil. Makasih Tuhan aturannya juhong terus. Nipian sekali aja menjuhong, makasih Tuhan nah ini je Tuhan udah bisa makhluk loco benar diambung Tuhan dia heret, siapa tahu dipuji Tuhan, lalu hatinya senang gembira. Nah, fala takfur ay fala taftanna bina, jangan kau terfitnah tergoda timbul memilih senang meninggalkan ridha Allah. Wala taqib indana, jangan kau asyik dengan kami, itu makna berhenti. Oh asyik lawan nang tadeh ketujuh benar ya nang lalu tuh berjalan ibadat berzikir masuk kamar sekalinya berjalan ke hutan hara pucuk mangga bepadah unda segan ini pucuk anu gumbili bepadah rumput bepadah lalu asyik, oh hebat deh. Nah apa tadi unda segan ini unda segan lalu asyik lawan ini nah senang hati. Nah ketujuh kayak ini nih ketujuh kadingat lagi ridho Allah, ketujuh nang nafsu tadi dapat ini nah lalu akhirnya ya nang jadi tukang tambak. Maka dasar bujur ahli bila orang sakit gigi ini bila nya bendanya nang bepadah lalu inya asyik dengan dunianya bukan hadrah Allah, inya asyik dengan dunianya apa itu tadi Pak, senang gembira punya kelebihan punya keistimewaan asyik dengan dunianya berarti cintanya telah pudar. Terus nang bujurnya kayak apa? Nang bujurnya arti cinta kepada Allah, Allah yang harus ridho, itu yang kita cari. Nah seandainya ini diambil Tuhan, itu yang Tuhan ridho, julungnya itu bujur cinta. Pian nama ambil mun itu pian ridho lon ulun lon julung. Ada orang nang tadi nang sudah tergoda, udah ambillah ya Tuhan. Jangan Tuhan asyik dah ulun. Rami sekalinya nah bungolnya aja Tuhan ini kenapa mencintai itu, kenapa asyik lon itu, kenapa unda kada deherani lagi. Nah, ya amta nang bini nukarakan em jagau nang laki mbah ditukarakan em jagau ayam nang dipusut saminggu mungsut ayam memandi ayam tuh debu sedikitnya kada mau beriket. Isok harinya sumbalih bini. Nah gawian bini menyembelih bukan berarti marah, itu alamatul mahabbah. Bini nah hangkang malam ada daerahnya gimbah ayam balum lagi sembiang subuh dijingoknya sudah ada aja kan bungul aja nabi di jauhnya ke ayam. Berjalan laki iki orang ceramah guru Pak adang dengan bini ayam bakorong sembelih bini sambal abang siap dah masak nang bini datang laki wah temakanan dengan bini udah selamat Oma nang laki mong mana masya Allah aja nang laki untungnya aku bisa bini perhatian lo nako Allahumma inna nas'aluka salamah macam-macam doa macam-macam bertahan doa mau tuntung makan habis dimakan nang laki nang bini makan bertahan ke dapur banyak apa ayam mana astagfirullah jenang bini justru karena hati pian ke ayam mulun sembelih
ulun ini dulu apa nah kayak itu bahasa Tuhan lah. Nang kadang-kadang Tuhan seperti cemburu, tarik Tuhan terak. Apa hikmah? Semua agar hati kita kembali kepada Allah. Kita terlalu jauh asyik dengan yang lain dari Allah, jauh terlalu asyik. Fala taqib indana, jar alam jangan nyawa tetahan, jangan asyik lawan undang. Wala taj'al nafsaka riqqan lana, jangan kau jadikan hatimu dan nafsumu telah menjadi budak jatuh cinta lana bagi kami, dan hendak terpisah, dan hendak jauh lawan kami. Sebenarnya hatimu itu milik Tuhanmu, bukan milik kami. Hatimu itu harusnya kau serahkan kepada Tuhanmu. Arti kau serahkan kepada Tuhanmu, cari ridho Allah. Jadi jar dunia jangan kau dah kami nyawa mau unjuk hati, unjuk kampunnya. Sahibus syai'i ahaqqu bi, yang punya harta lebih berhak menjaga. Hati milik Allah, julung, jangan menjulung ke lain, sangit ampunnya. Mudahan dengan belajar, dengan hadir, mudahan doakan ulun doakan pian, kita sama-sama berdoa. Mudah-mudahan hati ini punya tujuan. Ilahi anta maksudi wa ridhaka. Kayak apakah hidup. Ada nang bisi rumah sedang, bisi rumah nang menyewa lagi, ada nang buruk lagi. Jangan, asal Allah ridha. Apa ciri Allah ridha? Kitanya menerima, kitanya berprasangka baik, kitanya mengerti. Pasti ada hikmatnya, pasti ada baiknya. Kalau bujur-bujur hendak ridha Allah, ridhailah Allah. Kalau bujur-bujur hendak ridha Allah, ridhai Allah. Kalau kita hendak ridha Allah tapi kita kadang meridhai Allah, kayak hendak dapat ridha Allah? Sedangkan ciri ridha Allah dapat bila kita ridha kepada Allah. Jelas sejarah lah, mudahan Allah beri itu. Ya nang lalu umrah, Allahumma inni as'aluka ridhaka. Apalagi ini para bulan Ramadan biasanya minta kalau nang doa tah baik hendak berbuka, ya Allah minta ini as'aluka ridhaka wal wa a'udzubika minan nar, ya Allah. Nah imbah tarawih dah minta jua doanya tuh ada jua. Ringkas kata, semua itu mendidik nafsu, kehendak. Julung ke Tuhan kehendakmu, pilih Tuhan, jangan memilih. Nah mudah-mudahan bila nyawa tergoda asyik dengan kami hingga jatuh cinta dan menjadi budak kami. Tadi la taftanna wa la takif wa la taj'al, tunahi bertaan patah tajiba, fanya jadi amil nasab. Maka sebab engkau tergoda, sebab engkau asyik, sebab engkau jadi budak bagi kami kata dunia, kau terdinding bina gara-gara kami anillahi subhanahu, untuk mencari ridha Allah. Jadi kadang-kadang lah guru lah, Tuhan pian ini kadang memberi ulun sugih, mana bukti sayang pian, bukti sayang pian mana? Kata Allah sambil tersenyum jaka manusia, ya Allah, jaka bahasa telah umai ya Tuhan, nyawa minta bukti cinta unda menolak tuh unda cinta. Kayak apa lagi unda membuktikan cinta unda dalam nyawa? Malah bila unda mengabulakan itu sama unda membiarkan nyawa ke lain. Unda indah memberi itu cinta unda lawan nyawa. Fa kaifa arhamu bihi arhamu. Kayak apa lagi unda mencintai nyawa? Cara inilah cara unda mencintai nyawa.
Unda pada cinta lawan nyawa tuh ya kain bang nyawan cariak minta cariakan bebinian dak dakor itu tanda unda cah sayang lawan nyawa bihi arhamu cara itu yang unda sayang lawan nyawa. Mudahan jadi li'anna dzalika nah karena bila kita kehimungan asyik lalu kepingin dan cinta lawan kenyamanan ketujuh dan mahandaki lalu imbah hendak lo betake jangan hilang Tuhan lah ini nah jangan hilang ini nih jangan hilang dari ulun rekan sudah tak jadi budak dah kita jatuh cinta dah kita. Nah li'anna dzalik bila kita sudah jadi budak dan kemudian jatuh cinta tadi kufrun berarti kita kada menggawi kada melaksanakan syukur li haqqil mun'imi bagi sesuatu yang dipinta oleh Allah. Pian laki jadi tukang beca berangkat pagi bulik sore duduk di pinggir jalan menghadang penumpang ada nang bebuat pian antarakan semua itu pian lakukan demi mengongkosi anak dan bini jujur kah saat pian bulik pian hanya bisa memberi bini selawi ribu ya kah saat pian bulik pian hanya bisa memberi bini selawi ribu sehari pian membaca bini yang menyukuri dan menghargai dengan laki menghargai menyukuri dengan laki akan berucap saat suami pulang dicium tangan laki terima kasih cintaku seharian pian berjuang bepanas dan berhujan ulun merasa betapa pian sayang lawan ulun ini hak ini yang dipinta oleh laki menghargai perjuangan laki yang seharian tetapi bini nang kada bersyukur lawan perjuangan laki lawan pengorbanan laki di saat selawi ribu dijulung sikitnya sini jakah orang bila selawi ribu jangan bulik orang bila dapat 500.000 nyer bulik esok hari dapat 3 juta bipai tapi bulik kada bebeca lagi maok dah laki jual laki nang beca nyata dapat ketika kita dikasih Tuhan sedikit kita ngomong Tuhan kedikitan ini kufrun lihaqqil mun'im ini kita kada pandai melihat betapa Tuhan perhatian kepada kita betapa Tuhan baikkan lawan kita memang sebiji nasi tapi berapa perhatian Tuhan bikin nasi ya terus ngalih tuh sebuting siwak kajana dibawakan orang ke Banjar nukar dari berapa tentara Tuhan mulainya tulak tuh mobil ada mesinnya mesin ada bannya ban ada lampunya berapa tentara Tuhan bola mobil tuh betul supir pulang berjalan ke bandara sampai ke bandara naik pesawat tuh pulang tentara Tuhan mau olah pesawat tuh berapa ikong pilotnya pulang berapa ikong perhatiannya Tuhan demi mengabulkan sebiji siwak naik sampai ke bandara Jeddah singgah diterima dilayani naik pulang pakai bis tuh pulang berapa pulang tentara Tuhan bola bis sampai ke hotel di hotel tuh istirahat satu mat hotel tuh pulang bangunan berapa tentara tukang-tukang nan dikirim Tuhan bola hotel betul berjalan pulang betamulon warung tuh pulang ada bangunan juga
waktu ada tukang jualnya pulang, mahawinya pulang menjual siwak. Berapa perhatian Tuhan dengan sebiji siwak. Jangan lihat kecilnya, lihat perhatiannya. Ini orang kada terdinding lawan nikmat. Bahkan akhirnya kecil bendanya, tapi baginya sangat gembira. Bukan kecilnya yang dilihat, perhatiannya. 5.000 Jepang laki julung bulik dari usaha membeca, tapi nang bini masya Allah cium tangan laki, pacul batis pian, maksudnya kaos nih. Sini ulun membasuhakan, melapakan. Batis ini yang membuat ulun dapat rezeki. Oh, dibasuhakan oleh nang bini pakai banyu aja Pak. Kada basa sabunan, ada duit nukar sabun. Mau dilap, lap tangan aja. Anduk kada bisi. Tapi nang laki, ya Allah, uyuh seharian tadi akan terasa hilang dengan pandainya bini berterima kasih. Ini haknya zauj. Nah, tapi bila inya diberi 5.000 hamo, ini ngarannya kufrun li haqqi zauj. Paham? Nah, wa syukrun ni'ami, bermula menyukuri lawan pemberian, bil iqbali alal mun'imi. Arti menyukuri pemberian, tetap memuji, menghargai lawan si mun'imnya. Itu arti menyukuri nikmat. Tetap memuji, tetap menghargai. Sekecil apapun yang dikasih, iqbal alal mun'im, tetap menghadapi lawan Allahnya. Cara menghadapinya dipuji, cara menghadapinya dimengerti, dihargai perjuangan dan kasih sayang Allah Ta'ala. Hingga kita kadang-kadang mempermasalahkan kecilnya nih, tapi kecilnya ini betapa memang dua warna aja, merah lawan putih, bendera Indonesia. Tapi berapa cerita di sini, berapa darah yang tumpah, berapa jiwa yang melayang, berapa tanah yang dirampok. Kecil, tapi di situ menyimpan beberapa cerita. Sebiji nasi, tapi dalam sebiji nasi berapa perhatian Tuhan. Jadi tetap hadapi, paraki, cengangi, penderi Tuhannya. Makasih Tuhan, makasih Tuhan, pian sayang lawan ulun, pian perhatian lawan ulun. Ini syukrun ni'am. Ini cara menyukuri nikmat, bil iqbal alal mun'im. Jadi fal i'radu anhu, bermula berpaling dari Allah, kada maharagai lawan laki. Itu contoh tadi, kada maharagai lawan laki. Bil wuqufi ma'an ni'am, malah membahas nikmatnya. Bil wuquf ma'an ni'am, membahas nikmatnya nang dibahas. Dikitnya sini jakah seharian nyesal anda win mon nyawa ya tahulan guru jauh hari ya ya kan? Ini wukuf ma'annya membahas nikmatnya, mempermasalahkan nikmatnya. Bila banyak, pian sayang ulun. Dede, pendernya jaga itu inya kehimungan karena hajatnya kabul. Buktinya pas sedikit hamoko. Bakal kalah tuh sudah. Berarti kop besar.
Nah, fal i'radu anhu, bermula berpaling dari Allah. Hah? Kada maharagai Tuhan, kada memuji Tuhan. Hah? Biluqufi ma'an ni'ami, malah membahas nikmat nang dijulung, apalagi halus, lagi kecil. Aksul matlub, itu bukan yang disuruh. Kada kayak itu kita disuruh. Masya Allah. Jadi nang kita di kiau guru, kiau orang ceramah bulik buka matus rupiah, maka ceramahnya ke ujung dunia. Berapa ongkos, berapa bensin, salibah di bawah kampung, matus sepangga rokok ya, dikitnya Allah. Maka kita ini tahu sudah, ini duit nah bersedekah 5 juta, ini duit 1000 bisa menang dari 5 juta. Ada Allah hadis. Nah, kenapa? Karena nang bersedekah 5 juta nih bisi duit 6 triliun. Nang bersedekah 1000 ini bisi duit 1.100. Berarti terbanyak namanya bersedekah. Nang 1.100 nini inya wani meninggal 500, membuang 1000, ada nini 6 triliun 5 juta. Siapa nang menang? Nang 1000. Lalu mbah bukampung matus, maka purun guru mendatangi panitia, purun mendatangi panitia. Assalamualaikum, badap ulun ni beganangan. Ganangan apa aja panitia? Kalau pian salah julung, muntah salah julung kena ulun tak makan duit orang. Ode wali kutub penjelage. Kalau apa aja panitia? Iya kah ini amplop ulun? Oh iya benar aja panitia. Ini gin kami aja panitia sebulan rapat. Kami asalnya memutuskan 250 ya. Kami orang kampung, usaha kami kada gonol kayak orang, hasilan kami kada banyak kayak orang. Ini tahulah, ini nah, tahulah genting parut kami, penuh derita maksudnya. Untung kada disambat panitia bangsa teh. Artinya mereka itu betapa perhatian, betapa rapat, betapa menyusun acara, betapa mikirakan membari guru. Imbahnya metus. Ini guru apa nih labinya? Tapi bebuhan kita nih kada kaitu Allah lah. Ya Allah, banget lagi sekalinya. Allah Allah. Jadi kalau sudah membahas nikmatnya itu sudah nafsu. Coba bahas perhatiannya, coba bahas kasih sayang. Bahkan saat kada dibari sekalipun masih iqbal alal mun'im, masih kada menjauh dari Allah, bahkan masih tambah dekat. Kenapa? Karena ngerti, karena paham, karena mau ngerti. Allah kada memberi ini, Allah tambah perhatian, Allah tambah sayang, Allah tambah bepadah cintai aku. Saat sidin kada memberi, malah tambah iqbal alal mun'im. Saat dibari pun juga kada membahas nang barian. Kada dikit ka banyak kada bapak. Kalau bapak Tuhannya banyak ka dikit kada bapak, nang penting pian ulun tahu pian tu jakannya manusia nih, misalnya umama ai perhatian menelon ulun liwar. Rezeki nang datang tuh kan mulai malaikat Mikael dulu,
kemana membagi sidin? Baatur prosedurnya, belum lagi jakatu tanaman hujan ini ada suhunya, ada awannya, ya Allah ada anginnya, dan angin asal hujan, nah tiupnya oleh angin, dicitra cagar pengajian tandar, kada hujan dicitra kebanjar hujannya, mbak sudah bubuhan banjar tulakan, nyeraan peh. Misal perlu ini berapa perhatian Allah, kita melihat sebiji mangganya aja apalagi bilang halusnya, oh ya kenapa jadi membahas halusnya, yang penting tuh kan perhatiannya, perhatiannya yang penting. Nah jadi tadi fal i'radu anhu bil wuqufi ma'an ni'ami aqsul matlubi, bermula berpaling dari membahas kasih sayang Allah, perhatian Allah. Kada lagi itu dibahas, nang dibahas bil wuquf ma'an ni'am, membahas nikmatnya kecil sedikit, aksul matlub, bukan itu yang disuruh Tuhan, bukan itu yang diperintah Tuhan. Untuk tetap dekat dengan Tuhan, hargailah Allah, belajarlah mengerti. Semoga Allah beri kita taufik dan hidayah, amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab.